gamsate vangin takhe takhe ci ni. Tun le zua lai zom cin le tuaite aw, haksa gentheina lungkhamna i tuak zongin, sen lung liap kei ni. Sia nong sa Zogam tua ngong tung pa ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a, sen lung liap lo aw, sianin nong huai dia, gamsate vangin takhe takhe ci ni. Zogam galkap pianna. Ei. Zogam galkap a kipianna. Zogam galkap a kipianna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung hong zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam tua lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a, sen lung liap lo, sianin nong huai dia, gamsate vangin takhe takhe ci ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a, sen lung liap lo, sianin nong huai dia, gamsate vangin takhe takhe ci ni. Comment ah i aw khawng a suak hiam ah comment hong pia unla, like hi ta leh, share hi ta leh, comment hi ta leh hong piaksak ziahziah vo. Guai. A suak hiam o? Testing kipan hang ei guai, Zomi leitung bup Zomite i omna ciat ah i dam hiam o? Tuni a nih veina zanin ah i makaite ZRO, ZRA President pu in ah zanin ah thu nasia takin ah thugui thucing nak a huam kim in ah Zomite sak le khang ah i maban kimakaih zia, kipawl zia, organization tawh kalsuan zia, mimal a kalsuan zia, hi ta leh Myanmar ZPCC politic ah makaihna hi ta leh ZPCC fundraising, We Love Zomite hi ta leh Women Power te hi ta leh Global Zomi Supporter te hi zongin ZDCI hi ta leh ZDF hi ta leh zanin ah ZRO, ZRA President pu in ah Sia Pau in ah kicing takin ah mipi theih dingin ah telhuai mahmah dingin ah, tel theih mahmah dingin ah, tel nop mahmah dingin amah in genna hong nei hi. Zanin ah i makaite ZPCC fundraising hih lai mun ah live i khahna ah ZPCC ZRA EC panin ah CFO Pu GS Khup ahi zongin, galkap mangpipa Pu Min Thang ahi zongin, Kawlgam ah ZCD President Pu Kam Lian ahi zongin, Pu Kam Lian amah pen 1988 ah Zomi Movement ZCD ZNC a dingin ah mapang, tua ciangin ah ZRO ZRA President Pu Sia Pau 1988 kumin ah amah zong Pu Kam Lian te tawh khut kilen khawm a mapang, amau gel i zahtak i makaipite zanin ah makai, Zomi makai khempeuh zanin ah hong kim dimdem ahih manin tangthupi khat a suak, tangthupi khat a bawl hi hang. Tuni-in ah hih lai mun ah a nih veina, a nitak nihna, kal simin ah i neih ni nih, kal khatin ah ni nih hi-in ah tu kal a dingin ah a nitak nihna i neih. Tuni-in ah thugen dingin ah Pu Kam Lian, ZNC ZCD, 1988 pan a hong kipan to ZCD ZNC i cih kum 36 a val to dipdep tuni tan maban a zom a khah lo. Zomite ading, Zomite i lunggulhna, i deih i sapnate a tangtun nadingin ah sum le pai deihnate nusia in Zomi Movement a taksuah theih nadinga ama innkuan vai, ama mimal vaite nusia in tuni-in ah a nasepna, minam nasepna, minam nasem le Pasian nasemte kibang lo a, tuni-in ah minam nasemte pen sum ngam, kipiakhia ngam, zah dong hi-in ah Pasian nasemte hi leh tuni-in ah i khasum a ngah kei a, khasum i piak zawh kei leh tai ding cih bang dinmun tawh kilamdang ahih manin i makaite, i siate, i makaite tuni-in ah hih lai mun ah zan a kipanin hong tu dimdem thei ahih manin nasia takin ah tu laitakin ah Zomi sungah a linglawng Zomite minam veina a diakin ah Kawlgam bang ah i khal lawhcil, 2021 SAC in ah ukna hong lak ciangin ah minam itna ci ding hiam ah, minam itna sangin ah SAC galkap tungah thangpaihna hi zaw hiam cih bangin ah tu laitakin ah ei i Kawlgam sungah thautawi tam in ah minam buaina hi ta leh a tuamtuam, Zomite i paizia zanin ah makaipite in ah hong gen mah bangin tuni-in ah Pu Kam Lian in zong den ciangin ah hong gen ding ahih manin amah in ah tu laitakin ah i dinmun ahi zongin ama gen nop bangbang amah gen dingin ah den ciangin ah sam ding i hih manin tuni-in ah i gen ding thute hi ta leh a diakin ah kal sim a ZPCC Fundraising Committee te in ah live i khah pen tuni-in ah hih lai mun ah Lucky Star One 3D tuni-in ah a lei dingte hi ta leh, hong leisak dingte hi ta leh, hong leisak nai lote hi ta leh, hong leisak khin a, a leisak nuam laite i hi zongin tuni-in ah hih lai mun ah minam le gam a dingin ah na thapiak nopna ticket-te, nambat-te hong leisak inla, tua live na etna tungtawn ah na deih nambat zong kiteel thei hi cih tua khat vei a thakin kihanthawn a ngei. Zomi le minam a dingin mapanna pen live i khah ciang bekin ah zong hi lo hi. 24 hours, 7 days in ah zel tawh zong kikhak thei a, tua ciangin ah Messenger message ahi zong, phone number ahi zong in ah hih lai mun ah fundraising committee te tungah khak thei hi teh, GoFundMe hi ta leh, ZNV khop ah lutsate in zong khasim in ah sum kipia, khasim in ah monthly dollar 20 i munmun ah, i gamzui in ah sum kipia ahih manin ah, lutman member 100, dollar 100 i gamzui in ah sum kila hi. Tua ahih manin ZNV khop member te in ah monthly sum khia uh a, tua ciangin ah lutman zong khia uh hi. A lut nai lote zong tuni in ah, tu sung in ah zong kibehlap, zan in ah zong tampi tak kibehlap hi. Nung May kha ni 2 ni in ah, jail panin ah sum hong thun Gin Zam, a diakin ah Pu Gin Zam ahi zongin, Pu Kap Pau ahi zongin ah, amaute in ah dollar 10, dollar 50 cih bangin a thunte ticket lei nading nong thunna tungtawn uh ah nambat ticket te kiteel thei hi cih pen tua khatvei hong zasak hi ung. Na deih uh nambat kiteel thei lai hi. Na teel nop bangbang kingah hi. Tua ciangin ah jail panin ah sum a thunte in ah, na phone nambat uh tawh na at khawm un la, hih lai mun ah ZPCC fundraising account teng ban hi ta leh, a lente in ah note tungah hong hopih, hong contact nadingin ah, a diakin ah na phone nambat uh na suaksak un. Tua hi leh muanhuai pen hi cih khatvei hong zasak ung ei. Zan in ah mi tampi takin star hi ta leh, share, comment, like, YouTube panin zong 3000 val ki-share, ki-en, ki-view khin in ah mi 150 bangin en in ah, Facebook panin zong i mipih sapih Zomi u le nau i omna mun tuam gam tuam tek panin ah i minam kivei, i minam haksatna kithuakpih, a thuak eite, a thuak khawm, a haksa khawm eite hi mah bangin, zan in ah makaite thugenna, makaite kim dimdamin, makaite zong live a khah ma in ah Zogam khanlawhna, Zomi movement, Zomite tualsuak thuneihna, Malaysia Kuala Lumpur ah 2019 a thukimnate, Zogam, Zomite a ding thukimna, Zogam Charter tawh kalsuanna, Zogam Charter siksana, lungtupna, Zomite lungtupna, makaite thukimna, tuni in ah i Zogam ah, tuni in ah, ma kisuan, kikalsuan, tua policy tawh kikalsuan, bangmah kikhek loin tua siksan in ah tuni in ah i makaite in i mipihte hong paipih a, i mipihte in zong i makaite nungzuih siam a, tuni in i gam i lei ah Zomi State, ahih kei leh Zomi Federal Democracy i ngah zawh nading i lungtup pen tuni in ah i makaite in ah sun le zan ihmu lo ngaihsutna tampi tawh, hun tampi tak bei, kum tampi tak a sem khin om, hong paisan khin zong om mah ta leh tuni in ah lungkia lo in ah, i omna mun tek panin ah, ZPCC fundraising live panin ah a thakin ah kihanthawn hi hang. Thapiak theih nadingin ah, comment hi zong, tua ciangin ah ticket a lei nuamte hi zongin, a diakin jail tawh sum a khak nuamte hi zongin, den a kong cih mah bangin a khakte in ah na phone number uh na at hamtang un. Tua ciangin ah nambat zong kiteel thei lai ahih man na teel nop bangbang uh, na teel un. A om lai leh hong zasak ding hi. Lungdam hi. Tua sim loh, member kibehlap ding, i gam a ding, i minam a ding, ZNV khop member tua a thakin ah kibehlap ding. Tua ciang GoFundMe ah zong i sumte kithun thei, a hun zui in ah, nisim in ah 24 hour in ah i minam a dingin ah i sumte kithun thei hi cih khatvei a thakin ah hong pulak kik ung ei. In ah lungdam mahmah hi. Zan in ah i makaite in ah thu tampi a gen khit mah bangin, tuni in fundraising hih lai mun ah live i khahna tungtawn in ah ticket zuak i hih mah bangin ah, den ciangin ah thugen kawm in ah ticket a lei nuamte in ah, comment ah ahi zongin na sumte uh na khak in comment ah zong lai na at un la, a banban in ah hih lai mun ah, fundraising committee te in ah amau i mun ciat ah computer tawh, comment te na sim ding ah hong zasak ding hi cih khatvei a thakin ah hong hanthawn ung ei. Lungdam ei. Tua hi in ah tuni nitak nihna Pasian in hong zomsak in ah i makaite thugen dingte zong Topa in ah tuni ciang khansauna, cidamna, taksa hatna, lawhcin daupainate hong gotsak in ah i Kawlgam a dingin ah, i minam a dingin ah, Kawlgam level ah Zomite a dingin ZCD party pen level sang mahmah ahih manin, i Zogam sungah ZCD campaign i pai lai in ah i Zogam nuamsa in, i Zogam lampi om lohnate ah lampi hong kisial in, zato om lohnate, sang om lohnate ah pilna sin theih nadingin sanginnte hong kilamin, zatote hong kilamin, nidang in ah Chin State sungah Zogam a ding, Zomite a ding budget a hong tung thei lo pen tawlkhat in ah ZCD Zomi party in ah na tampi hong sep takteh i gam i lei hong khanglo in ah, i gam i lei phattuamna tampi tak hong om mah bangin, tuni a i makai Pu Kam Lian i zahtak mahmah ahi. Kawlgam level ah tu laitakin ah mualtung mi kipawlna sungah hitaleh, naingan zia hitaleh, tu laitakin amah pen tuni ciang dong Pasian cidamna hong pia inah, a gen nop hitaleh, a gen nop bangbang hitaleh, tuni inah amah a gen ding inah, amah a masa inah, amah a sam hi nin, a ready leh i Pu Kam Lian ZCD President pu tungah amah a sam hi nin. Mipite inah comment hitaleh na piaksak unla, den ciang a tawpna lamah zong Cawngia hong pai ding ahih manin, tua Cawngia zong thupi mahmah khat ahih maninah, tu inah amah a sam hi masa ni. Inah Pu, nang hong gen masa uh leh, tuni inah leitung bup Zomite theih ding inah. Dam teng maw, Zomi teng. Tuni kei kong gen ding pen a beisa i gen khat, nainganzi party kipawlna khat in policy nei ding thupi hi ci a kigen tawntung hi na. Ei ang ko makai lam pan zong thanemna khat ah policy kitam gen zo nawn lo. A diakdiakin bel 90 kum lai inah Pyithu Hluttaw bek om inah, sawm mawk inah, 47 constitution zang ding ua, 74 zang ding ua, na ut kei uh leh a thak at un cih thu om ciang inah, ei zong bang bang inah, hih pen constitution a thak ki-at ding inah, Panglong thukimna bulphuh in tua kiu khat ah Panglong thukimna zui in ei ngah ding a kilawmte gen huai hi cih ngaihsutna om ciang, tua laitakin ah upadi lah a thei nainganzi tama khat ahi Pu Cin Sian Thang mah hong kiluisak inah, ko bang kei tawh Pu Zam Khan Suan tawh, Pu Zan Khup tawh, Vung Za Pau tawh, Tedim gam bang vial nih khe tawh pai ngekngek, mawtaw zong lo, cycle zong om lo, an guai zong kipia zo lo. Siang ngen leng tua zinan si thawl khat pek nga hi. Tua nangawn hamsa kisa hi. Tua bang a kipai inah, tua lai-a kok teng khe tawh ka pai kawm ua bang gen ka hiam cih leh, Pu Zan Khup bangin Reagan in mu zen leh democracy nak dei ci nuam ngen in te zel pek cian nui zel bangin maw. Tua ciang tua lai ngimna pen ko kuak nui ding, lian ding, hau ding ci dong hi bek lo. Hih constitution a kil thakna ei kihe lamtang ding, ei deih thu en sung ding cih a kibulphuh hi na. Tua leh party hong bawlsak khit ciangin ah, 1990 kum March kha 23 ni-in ah, ZNC min tawh President Pu Cin Sian Thang in ah, TV ah zongin, Cimung Tadensa, Lota Garden pan a gen teng hong suak in ah, tua pen Tadensa bangin gen ni ci leng la telhak thei lei ciang tua ei kiho danin gen mai ning cih tua hong theisak nuam ing. Tua ciang policy a thupit dan pen u le nau tate ni thei ding khat ah, policy om lo in nainganzi sep hang tangtung lo hi. Kei phulkhak ka zakkhak ah, Thakhin Tan Thon ten Bamapi Communist Party pen sihpih ngam uh. Pagu Zuma, Zinci-mu tawlan zia bawl ciang amau teng kithat. Tua lai-ah Luthu U La Dawma te tapa zong pa. Tua ciang Communist Party a phuan masa Yebaw Gu Se zong pa. A thah ding ciang bang ci lai hiam cih leh, Bamapi Communist tet caw za caw si ba si ci den lai hi bang a lamdan da. Ei, Jesu na up leng that ding ci leng um keng peuh a ci mai lai ding ci leng, amau tua ta policy tung ding hi. Tuni dong a tuate khaici om lai hi. Kawlgam a tua diangdiang hon khat bang hi. Kawlten BCP ci ven, Bamapi Communist Party te. Ukthapa genna a tomin ah Chin a sa Zomi kici ziau in ah, pawlkhat in ah Chin a sa Zomi cih mawk ciangah a Chin khempeuh Zomi a laih ding peuh na sasa in. Tua hi lo. Ko le ko pen Chin kici ngei lo. Ko ci thadah Falam, Khalkha, Tawngbai, Mindat te nangawn in Chin ci thei lo, kici lo. Ko leuleu pen tangtawng a kipanin ah 1824 ma pekin ah ko le ko kumpi gam khat, ko ngeina, ko le ko kiu suak taka a om minamte hi in ah, ko le ko zong Zomi mah kici uh ci a kibulphuh. Tua ciangin ah Mangkangten, Mikangten Kawlgam hong lak khit kum li khit ciang Khamtung gam hong la zo a, a yang kahto ciangin ah Chin Hills cih kammal hong zang in ah, tua pen koi pan hong pai hiam thei lo. Mikangte sal i suah khit cianga i theih lo kala i ngah min hi gige hi cih pen a thei huai. Khatvei ka gen thei zel lawmte kiang. I sanggamten zong Chin a gengen mawk hang, a lau ngai leng kan Chin ram ka ngai ci lopi, kan Lai ram ka ngai ci ci mawk hi ven. Tua zong ngaihsut ta kei ka ci. Tua dan hi na. Tua hong kahto ciangin a Mangkangte na Chin cih kammal hong zang in ah, tua pan i pu i paten, pu ei, Chin teng kici ei cih bek a tua amau i ngaihsutna pan a piang. A hiangin ah Khamtung pen Kawlgam ah, Mikangten a lak a nung penpen Khamtung gam ahi ve. Gal le sa hamsang sa hong zozo pha lo. Tua panin hong tampi tak, Pu Thuam Thawngte, Kaituahte, Haikamte cih bangte pon makai. Tua Mikangte na kido tampi tak, kum tampi tak kido zo. Tua hi na, tua lai-in pen ei le ei pen Zomi a kici khin lua ei ve, i pu i pate. Chin cing cih lamdang kisai vekin i theih loh kala sal i suah cianga Mikangten koi pana lak hiam Chin cih tua hong zat kammal hi. Tua pen banga kimu thei hiam cih leh, nidangin ah 1824 ma-in Zangkong a kici pen Mikangten hong lak ciang Rangoon ci mikmek in, Kawlte tua gen nop lo hang a lungsim khat ah nuam a sa khol lo hi. Ei zong e, Tedim kim lai, Tedim cih ding kim lai zang, Titing, Titdim hong cisak. Tua ciang sanggam Sihzangte kim lai, Sihzang cih ding pen Siyin ci mikmek. Tua ciang tua TV pan a gen hun lai-in ah, Zangkong ah tangdai a Mawngthaw Lilan a kici pen a min lan Buson pet lan, a tak a cun bia khibet maw. Tua i Mangkangte langpang a diang masa cun biak cih te pawl, a min man thei lo cih te pawl maw. Khalkha kim lai zang Hakha cih khawng a kilo in, tua bang ko deih lo, ko min man lian, ko le ko ka kilawhna uh tua bulphung ci maw. Tua hi na, sal pana ka ngah uh min pen ko a original hi lo hi, ko min man taktak pen Zomi hi cih tua khatna maw. Tua ciangin ah nihna leuleu ah democracy kumpi a pian zawh nang hi a, tua lai-ah mipi kumpi kibulphu in ah, mipi kumpi cih ciangin ah government of the people, by the people and for the people cih i Abraham Lincoln i kammal a kizang in ah, mipi in ah amau kumpi ding teel, amau teel kumpi in mipi uk cih dan hi in ah, tua dan a tungsiah pan thuneihna tawh ki-uk hi lo ding cih tua thupi nihna hi. Tua ciangin ah, free market policy leuleu pen sum lei sum zuakna suak taka zat thei ding. Gentehna bangin ah kumpi khat in thu nei, mi a khat in thu nei, sum zuak sum leina pen a ut le a zi nong a mantat mat, amah bekin len mawk ahih ciangah a dem om lo in ah, mipi phattuam lo, a zawngdai pam i te phattuam nang pia zo lo. Tua ahih manin ah suak taktak a kidem sum zuak sum leina hi ding. Tu-in ah a beisa tuni dong hi phial ei. Kidemsak lo mawk in a tamzaw bang tuni suangkhuk teng ci ni, Phakan khawng, Mukuk khawng pen Naypyidaw pana vuanzite in amau deihsak khat company pia ziau. A dangten demsak lo ve. Tang a pia zo pia ding thei lo mawk in amau pia ziau. A tua gen lo. 16 pan 20 kal bang ei Khamtung ah lampi lei sang cih khawng kilam ciang tender samin kidemsak lo mawk in, vuanzite in a ut peuh tender pia ziau company te kidem lo. A taka kidemsak leng a tawm theithei in sem le uh phattuamna om ding e. Eng kidemsak lo mawk ahih ciangah tua ngah dingah sum teng tampi tak lungthawi in a nasepna pen hoih zo tuan lo. Ei kiangah i theih ding khat ah tua handphone teng pian cih lai-in ah teng 50 bang man a SIM card. Eng teng seng in ah 5000 zuak zo ding cih ciangin ah company thum le li hong lut ngeingai in ah 1500 bang a SIM card hong ta. Tua khat bangin free ang pia lai. Tua pen bang phattuam, free market policy a kizat manin ah hong kidem in ah Ei a zangta ding a phatuam cih tua free market policy maw. Tua ciangin ah Panglong seidat, Panglong spirit tawh kisai pen tua hun lai-in ah federal cih kammal za dah uh ei ve. I galkap kumpi bang hiam cih leh 1961 kum a mualmi teng in ah Taunggyi ah State Unity Organization cin State SUO kiphuan in ah ei kiang panin ah CNO pan Pu Mang Tung Nung kah, sangnaupang tangin ah Pu Cin Sian Thang kah, Vuanzi panin ah Pu Za Lei Len kah. Tua lai-a kikup bang hiam cih leh i gam pen Union of Burma ci napi in ah Union kha lo. Constitution gelh lai-in ah Sydney mipil mahmah U Thian Thun in ah India Constitution a gelh Doctor Ambedkar tawh va kimu zel, va hawh zel in ah, a hangin ah hong bawl tak ciang practical in pen Union hi kha lo mawk in unitary hong suak. Tua manin ah tua lai-in ah ei a diakdiak state teng le Chin Wei Dita ten bang thuak kha hiam cih leh ei kiangah Vuanzi ni pan en tel thei lo. Vuanzi cho pan a deih mi khat Tamra pa tungah puak in letmat kithu in Vuanzi hong suak ziau. Tua pen bangah kilang hiam cih leh 52 pan 53 kitelna sungah Za Lei Len pen Phahsaplah aman pen MP 11 bang hiam khat ngah uh. Tua pen Vuanzi cho U Nu in ah Za Lei Len nang zi nei lo, tangval lai kul lo cin. Pu Mang Tung kia, Mang Tung Nung nang sem in ci. Pu Mang Tung Nung pen tua lai-in ah KSPP tawh a kaih hi in ah Pu Mang Tung Nung in a nang democracy gengen kei meng a lo pa pe ding ci, ken ut keng ci. Tua leh kua hi ding a ci, Sing Thang hi an ci. Sing Thang nang hi pong ei ve. Ci ciang tua lai-a kipan i thu neih zawh lohna maw. Tua ciangin sum le pai hawmna zong kiliangko kim lo. Tunin gentehna bang Chin Special Division a ding teng khat hong piak le zing ciang sikhau tungin 50,000 khiam cih khawng om ziauziau ve. Kihawm, sum hawmna kikim lo, kivom pisa hawm, tua teng kilungkim lo i man tai. Mualtung mi tengin ah Siante makaihna Taunggyi ah kikhawmpi bawl, kikhoppi kibawl in ah tua kikhopna pen Kawlgam tangthu tamai siaten laibu tampi tak a le Taunggyi ngila khan a cih laibu. Tua lai-ah Pu Mang Tung Nung le Pu Cin Sian Thang kah, amau tegel zong 47 constitution puah nading drafting committee a kihel uh. Tua dan in ah hong piang hi in ah i Panglong sachuk kizui kha lo. Panglong sachuk bang kizui lo hiam cih leh Siante Sai Kham Len bang gen cih leh, bang gen hiam cih, la sa hiam cih, la phuak hiam cih leh Panglong sachuk pen kum 70 val bangmah piang nai lo. Hia Kandawgyi kiangah Bogyoke Aung San sik milim ip sungah om ding hi ci a man bel a khel dan a kammal a zat hi. Tuni nang a kisem khia lo. Tua manin ah en Panglong sachuk i bulphuhna pen tua. Tua ciangin ah Kawlgam nainganzi ah i lut theihna pen i Panglong sachuk hang ahi ve. I khomsuanpi ding tua. Tua hi kei leh ko Kawlgam ah minam khat thuneihna kei lung i cih ning i paulap ding om lo. I neu lai-in ah bang kiza hiam cih leh Panglong sachuk bang Bogyoke Aung San in pat kisasa mawk ahi ve. Tangthu atten a thuman lo dan. Bang a kilang hiam cih leh Bogyoke Aung San le England ah Attlee in ah February, January kha 27 ni a sachuk bawl. Tua sachuk a bang ci hiam cih leh lotlayi a ngah khit ciangin ah Phahsaplah te in ah hih frontier area cin hih mualtung mite amau ngeina bangin koih ding ka thukim hi ci. Tua ciangin ah Aung San in pen tua lai-ah Burma bup deih. Ahi hang England kumpi Attlee in ah Burma bup kipia thei lo ding, amau thukimna om lo a cih ciang tua lai-ah a va zui Sawba U Zi pen Aung San amah zong ka inn hi a cih leh Sawba U Zi in kei pen hih mualtung mite tang hi keng, governor in va zui in ciang pai hing cin nial. Ang patau in ah January 27 ni a Attlee tawh lai i agreement a bawl khit ciang hong ciah vingveng in ah Sian gam Panglong ah Mualtung mite frontier area teng kikupna kinei hi a cihna hong delh hi ve. Tua lai-in ei sang Siante pen London pan England pan LB, BL buai ngah khawm pin amau na pil masa. Tua manin ah hih Aung San teng diangdiang mawk leh lawla zing ah independent ngah leh ei Mualtung mite koici din ding cih ngaihsutna a neih manin ah tua Panglong sa cu a kipankhia in ei kiang panin ah Saizang pinpa Pu Thawng Za Khup a kai hi. Tua danin ah i Panglong sa cu hong piangkhia. Tua manin Panglong sa cu a tomin gen leng nambat ngana bang Kawlpau a ku cama ku piat panti khun self determination cihna tua federal hi pah le lai ei le ei vaihawm theihna. Zogam ah Zomite in thu nei ding, Zomite deihte in kumpi sem ding, vuanzi sem ding cih tawh a kibang hi na. Tua a kibulphuh tentanna hi. Tua khat in ah no Panglong sa cu cih den kei sawt ta pung cih san mawk in ah tua om kei leh i khomsuan ding om lo hi cih pen tate naute in i ciapteh kik kei ding. Tua manin ah bang om hiam cih leh 2010 kum kitel ma deuh in ah Pu Cin Sian Thang man ngaihsun in ah Kawlpi ah ZNC kum 10, October 24 in ah ZNC ci-in ah Panglong dan mah dutiya Panglong sam kik ding cih thulu hi-in ah NLD bang pen U Lwin le nupi nu lo ngan sai thu tua lo tampi tak tainta gong song ten len ma thu in ah hih pen a kong the phaw ding ci-in ka thukim in ka kiciam uh hi ci-a thulu bang om deuh ve. Tua le a tumin gen leng tua dutiya Panglong khawsuzi pen kici ngia. A kici ngia ciang ka za kik a le fe bangah tua i pu Doctor Lian Mung mah hiau. Hih pen seihku zeni piang gente ciang ciam nih bawl zaw lai mai. A hiang Panglong ngila khan ciang a kin penpen hong diang kei zaw lai bilbil ve. A hiang 10 kum December kha ciang nupi nu house arrest pana a suahtak ciang bang om hiam cih leh tua lai-a pen a siwai kibawl mengmeng thei lo a cianga milui takhin teng pen bangcia zahtakna piakna ka dawh buai cihna hua khemah takhin teng phei na kibawl. Tua ciangin ah tua le Pu Cin Sian Thang in ah tua Kali di i cing a chet pen Aung San Suu Kyi ap na thukim le thukim lo a cih ciang a man zong thukim ing. A hiang kei guakin piang thei lo dingin taizin taten zong nong uh kul ding nong panpih ding uh hi ci genkhia. Tua level sinipa le hong nusia Pu Khen a Sian zong a na kah hi bilbil ven maw. A hiangin ah kam khat thukawi neng khat ang mai ven. Dutiya Panglong cih pen a kum sawt lo ta mawk in ah a hun zui in ah 21st century Panglong ci leng ci na thukim hiam ci thukim kici phot in ah tua zui a amah mah hong kah ciang na set ti ta su Panglong ngeng ciang ngila khan hong bawl ai ve. Hih Panglong ngila khan zong deih bang lo. Ko Hlutdaw ah kum 5 sung magazine kibawl in ah Pu Cin Sian Thang in article khat a ci in ah Cuno myo len do na set ti ta su Panglong ngeng ciang ngila khan ci thulu ai ve. Kei lamet pen hih bangin ah mi 900 1000 kikhawm meimai ding hi lo in ah tongpuan sai dialogue om phot ding tua zui in ah kikupna om pan leh a ci ai ve. A tun pen ko na ka ci leng mi 1000 bang hi in ah phuai khat in minute 5 ta bek gen thei. Kum 70 thung sung thu minute 5 tu koici pian thei ding maw tawh. Ka sep uh bang hiam man kizaih zel suaksak zel tua bek ei. Khatvei ciang lawmsian ten gen ei. Hih nu nangawn in i Panglong pen a beisak nuam in teh na set ti za sua cih sese cin. Tua Panglong sa suk vai kikup khat zong om lo ve. Tua Panglong ngila khan na set ti za sua a kisem pen Panglong vai nawn lo. Matan masuan pen matan suan ci khat kipuah ve maw. Tua lo bel om pha lo ei thu tak tak maw. Tua dan in ah ei a ding in ah Panglong sa cuk mah bulphuh a i puak kik ding cih a kibulphuhna Panglong seidat a kici tua hi. Hih Panglong seidat pen nei taktak le hang tunin Kawlgam zong hih ciang a tung lo ding. Dena ka cih takin ah suahtakna ngak in ah Union of Burma ci Bogyoke Aung San in phuak. A yang practical ah pen union hi mawk lo in unitary hi mawk in ah i gam pen a diakdiak mualtung mite in ah thuak hak kisai man a tua Taunggyi kikhopna le tua Panglong ngilakhan teng tungah kisiksana tua thu teng piang in ah tua pen khangthakte in ciapteh kik ding. Panglong thukimna phong lo kik lo in mualtung mite in bangmah ngah zo lo ding hiam? I siksan ding tua bek om ahi ven. Ei a ut hi lo piang Bogyoke Aung San in Kawlgam suahtakna a ngahna no frontier area mualtung mite in kihel un a cih man a kilut hi dih lai zangin ci mai leng kikup liailiai zong mukho lo a Kawlgam sungah kilut ahi ve. Tua lai na lut kei bilbel le hong bang a ci tam cih khat i bilbel zawn mah. Tua danin ei a hi pen i siksan ding, i khomsuan ding, kisak theihpih ding hi cihna tawh Panglong sachuk a kibulphuh tentan hi cih pen i theih tek ding tuang gen nuam ing. Tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh tua pen i mupi li, sikhan upadi i letcip ding li ahi ve. Lamdang ka sak khat ah 90 kum lai-in Pu Zam Khan Suan, kei Zen Khup, Vung Za Paute, Tedim gam, Tonzang gam khe bek tawh kipai hi na. Ka gawmgawm leh gendang Lamzang pen tai 4 cia leng tai 4 tai 8 cia ka gawm pen tai 1600 pha zin hi khe tawh paina bek. Tua dan hi na. Tua lai-in zong pen federal ding mah kici ngam lo in ah Panglong sachuk mah kikal to hi na. Tua kikal suan. Tua le thu khat ah policy a thupit dan. ZNC phot khit ciang Pu Suan Thang, BD Lungmakai, kei, RIT sang naupang Gia Khai, Japan tun om ven, tun America tung e lamcin naupa Gia Suan, Vung Za Pau, ko teng hih tangko dia ciah to. Kawlpi tung in ah mipi sam Gia Khai pen hun uk kidep in ah gen, Pu Suan Thang in gen, Zomi bulphuh ding cih gen. A tawpna Sydney pan ah Lawm Suan Thang aw, Zomi cih bang tawh nainganzi kisem thei lo ding hi, policy khat na neih lo na hong ci e. Amau pen Suan Kha Thang tawh ni ngate masang kah khawm in ah lawm a kici in ah. Tua le hong zui o cin hong zui to na. Tedim pan Panglong a pat dena teng pen aman hong sut to. Kawlgam a kihelna maw. Tua tungtawn a hong piang thu tampi tak om hi ci pen a beisa thu a thei ko. Tua khit ciang leuleu in ah hih i policy li banah constitution i gelh le pel lo a het lo a phamawh pen thu li om ahi ve. Tua pen Taunggyi 61 kum a ngilakhan a kibawl lai-a mualtung mi khempeuh i thukimna tawh a kibulphuh khat hi na. Khatna, union diktak a suah nading, union diktak gam a suah nang tua hi ding. Nihna, Hlutdaw pen dawl nih pha ding in ah, a tungnung le a thet Hlutdaw, out Hlutdaw power kikim ding. Tua ciangin ah a thet Hlutdaw ah pyine khempeuh MP pen a kikim a paisak ding. Lina, central government thuneihna khiam ding. I gam bup a i zat tang theih ding gen na bang sum vai, gamdang kizop vai, cihte pawl tua ma concurrent power ci maw, tua pen kibang ding. Tua lo a cian zaw a tam zaw pen pyine ten aana nei ding ci hi na. Tua kibulphuh. Tua pen federal gam i hih ding le tua teng a pha lo a vai a kihawm thei lo ahi ve. Tua man na pawlkhat in federal khong ci ziauziau hi thei lo. A laimal a kammal et ku. Tuna in a kua hiam ci thei keng in, pawlkhat bang democracy ngah kik nang ci maw. Lotlazi ngah kipan tuni dong democracy gam hi nai lo ve Kawlgam ah. Federal ngah kik nang ci, federal cih thada unitary tawh pai pen tuna dictator galkap khut na kitung hi lai na. Tangvalte khangnote nung lai sim zek ding kisam ka cih tuate pawl ahi. 88 in kei Zangkom in ah sandah piaten zatokpi ba hong eng a, Doctor Maung Maung, hong tuak in, zatui ku in, sikhan hong in peuh ci maw. Siavuan a sa bang om lai a san a kipia zen hi maw, i kan loh dan. Tua ciang kei theih din lian mang. 64 van neih teng, sum buk teng, sum tengteng ciang kilungkim lo in ah, Tedim pan Pu Son Cin Lian, Sia Dam Khua Hau, Khalkha pan Rang Nawl, Ral Mung, Pu Thual Zen te in ah, hih Ne Win kumpi langpang ding ciang kipan. Ka ngaihsut ciang a nuihza huai kik bilbel. Tu in ah Ne Win in ah Sen gam dan in maw, Sidong dan in ah pitek putek teng that ding, myoza bawl ding a ciang kisi ngam kei pong ahi ve. Tua lai in pen Mao Zedong in Sen gam a uk pen kum 10 bang a pha khin ahi ve. A tangthu i nungkan ciang Mao Zedong in pitek putek that in myoza zang ci a om kilkel lo, ki-um ngeingai mawk hi, kisi ngam. Temtawng neite, temtawng thau neite thau tawh suang kua kikon ngen, temtawng gal a ci bang om liang in ah. Khatvei ciang naingan-yi sep zong a thu kan zek kul hi ci, mata policy bang hiam ci zong a theihhuai mahmah hon khat om. Tua in ah tuni a kong gen nop pen zong i nem num khat hen cin. Ka deihna ZC, ZNC, ZCD in dena policy thuli a kilem. A lamdang dan ah ZNC hun lai-a policy lian bek kigen ahi. Tua mana zong tuna a nungta laite zong a tate tute ka pa uh ka pu uh ZNC hi ci a na khauh mahmah lai nung hi. A iang tua nunglam 15 pan 20 leuleu pen ZCD in ah ZNC policy mah kigen. A iang kitam gen lo. Mipi in pen bang ngaihsun hiam cih leh lampi lei tui mei hong bawlsak un cih leh tender ngah dingin company ten hau ding cin hong luan mu mawk in ah tuan tampi tang susia policy zong kigen thei nawn lo zah dong a. Tender naingan-yi suak mawk ahi ve. Tua a beisa i 16 pan 20 maw. Tua pen i gam buaina. Tua manman zong tun India bang kigente thei ve. Ka telkhelh kei leh MLA khat in ah India sum teng 25 zang thei ve. Contribution maw, phalna. A ya amau sum neiten MLA pa kah mawk leh contract pia ding cih lamen mawkin dangka tampi tak pia in ah million 4, crore 4, crore 5, teng 400, teng 500 lui ahi ve. A ya, a MLA pa hong kah ciangah pen pia takpi contract khawng. A piak ciangah tua contract ngah pan a sum bei teng tuatin dok kik mawk ahi ciangah a nasepna gina vet lo ahi ve. Ei zong a tua ci pian dektak hi ve. Tua manin policy zong kiding zo taktak lo. Tun khang kik ten bangbang i phuan zong policy om lo in piang thei lo. Biakna zong doctrine nei lo a biakna kizui thei lo ahi ve. Tua pen a kibang hi cih mah tawh i tepte gige ding tua a beh le bang gen beh nuam ing in ah. Tua ciangin ah bang khat om lai hiam cih leh 72, 74 socialist ten upadi hong bawl ding ciang Ne Win hoh taya bilbil sang e. Taine pine ne sinin tua amau bawl upadi constitution sin piasak Kawlgam bang Tedim bangah meyung meyung tua cia su cu min ta zo wan te khong pai ke. Tua nunglam ten mipi sapna genkhiatna sin len cit la bawl lo. 72 kum in ah Tedim ah hong pai in ah Bumuzi Tan Seng i ci ngel bang aw. Tua Tedim sangpi kiphel ta ven maw. Tua hall a saupi. Tua lai mun sungah kibawl. Tun tua ai bel i Japan ten san piah sang piak ciang pau lun hanciamna tawh tua a nuai ah tua teng kipia ding ah i sang in than i hoih mahmah kilam ai ve. Tua le Pu Cin Sian Thang zong ka ut tengin ka thu ngai. Amau 72, 72 constitution pen hong sin pia. Pu Cin Sian Thang in Pu Zam Khan Suan a ka hin a gen bang ci le socialist tawh pai ding hoih nial lo. Ei ang in ah leitungah socialist gam veve hi Russia khong, Czech khong, Yu khong, East Germany khong zong socialist ahi hang federal tawh pai hi manin federal tawh hi ding a ci pen hong pai pa heh lo na mai bang khaksak ahi ve. Pasuan bangin Pu Cin Sian Bil man thei mawk in ze ka cih ngel mai ven ci mai. Ci dan in ah tua mu tawh a kipai hi in ah tua laizah man na gen khin lua. Tua nga zong 72 pan 72 amah tawh Pu Sun Cin Lian tawh kithei a Lian Uk, tua ciang i kumpi nasem lai Sia Lian Bawite, Doctor Do Note, Siapi Vul Za Thangte, tua Lambu Mangpi pa, Cin Kam ci hon khat i man ai ve. A yang, ya, Mingla dongah zi cia i ci galkapte thusinna sin ni pa le U Son Cin Lian tua omsak. Tua pan Manli nan duena, tua pan ina i a kikhah ci ni. A yang Pu Lian Uk leuleu pen zuma ten ina amah pen pit dan kipia hi ve. Tua lo dangte bel kha nih kha thum a suakta mang vive hi. Tua dan ina tua 72 nih, 74 Masala upadi hangin zong tampi tak kimat thuak. Chin State bup ah ei Tedim gam Zomi sungah tam ke pen hi ve. 57 hiam khat va kiman meimai. Ci dan ina piakkhiat dang tawmsan lo. Tua ina i Zomi vai pen tena hon khat a gen ciang Chin tangin Zomi ci thupi sa lo, lo dan a gen e. A yang a thu om bup kan lo, sim lo zong ngai lo i mana Chin a sa Zomi i thei kei peuh a cia a nial le lo me. Ei dina Chin a ci khempeuh Zomi a ci lo i ve. A Zomi ut lote bang tat nai ding maw tawh. Ei le ko le ko ki uk, ko le ko kumpi in ding ngei ung. Ko le ko, ko ngeina tawh mung. Mangkang teng khan man ko Zomi kici ung. Mangkang teng khan ciang Chin cih kammal za pan ung. Hi pen sal pana ka ngah uh min hi, ka min man uh hi lo hi cih tua a kibulphuh. Tunai bangin nung zan uh cin Mizote Wanzi Chopa America pai lana Chin cih khong, Kuki cih khong, Lusai cih khong, Paite cih khong pen ei min original hi lo hi. Ei pen Zosuan, Zonathak a cih cih tua gengen khat. Tua ciangin Zomi leuleu pen 1986 kum ina Ti Go Gin le Pu Thang Khan Gin te makaihna Tonsim ah Champhai ah a khatveina Zomi Conference pi khat hong bawl. Tua lai ina Zomi Reunification Organization ci ina tua ki Tedim pan zong ngai tampi tak om e. Pu Thang Khan Gin mah thugenpi hi. Tua panin zong Long March ci ina Tonsim pan Aizawl dong ni thum khe tawh pai ve. Tua panin ah dena a min phuak pen Zoro cih a tomin lai ina party khat in ding ina Mizo gam bangah Bilketia Thenphung min kuang bang lu e ve ngah zo lo. A yang tua lang Congress hat lo mahmah mawk in tua ciang Mizo ten pen hong zahpih in Zoro, Zoro, Paite ta, Paite ta ci awng nge ngai kei ka zin tawh kituak awng hong ko ke mawk in. A yang tua lai pen Zomi Reunification a kici pen nung lam ciang a mi phiat in Zo, Zo a laih ziau i sanggam Mizote Zo Reunification Organization ci hong laihna a yang Zoro ci bel tu nuam e maw. Tua in tua bangin a Zomi tawh movement a kisem ngei lua a kihi hi cite pawl khangthakte ni thei ding tangthu a kan ding. Dena ka cih takin ah pawlkhat ka tu ka tate democracy ngah kik ding ci a kingah nai lo hi vaw ci kem. A democracy ci thadah i gam nangawn pi thawng suah puak hang pi thawng sui kha lo hi ci pen tethuai mahmah hi khangthakte. Pi thawng suh diktak, union diktak hi le pen federal tawh pai ding ahi ven. Pi thawng suh diktak ahi lo mana unitary tawh pai in federal hi lo hi cih tu pen i tel mahmah ding ahi ve mailam maw. Tua dan in a tuni a kong gen nop, kong vaikhak nop tua tengin mailam nong gen ding tampi om. Tua ka laibu bawl sung tampi tak ka hel in a i a ning a tawng in maw. Tua laibu hong pian zawh ni ciang bel i Pasian pan hong mualsuahsak zo le na sim leu cin kitel mahmah ve maw. Kei zong tua teng kong man nginge khit ciang laibu hawm dingin a puang pusuak ni ngei maw, tua ciang kithei ve maw cih dan hi. Tua dan in a tu laitakin a khangthakte u le nau, u le taten party khat ah kipawlna khat ah policy om lo piang thei lo hi cih pen i sih ciapteh ngiat ding. Khat vei nong gen khin hangin ZNC phot cil lai in pen kimawk phot lo. Lai Siangtho Paunak 14, 34 kibulphuh Pasian nasem Reverend Pau Cin Thang, Reverend Vung En Thang, Doctor Zam Khen Thang, Bu Sing Khaite makaihna tawh a kiphuan thu kingen ngiat. Thu a kingen mah bangin ah Siang ngen le bangmah zong kinei lo ei ve. Dena ka ci campaign ka pai lai ua a pai khat in 20 zong pua zo lo. Ka dia di kai le Pu Go Sawm Khup te pawl sang naupang pan ang lut in amau te pawl ya nisuahna lam khuano kawl a zin ka piak sum bang 20 zen ai ve. An guai kiman a inntek ten zinan thol khat thunsak kilungdam mahmah. Nek bangbang kine ve. Ei puan lom en pua cih banga a kisem toto. A yang Pasian in thupha hong pian a 92 kum a 10 hong kum in hong phiatsak. Hong phiatsak hang kum 10 sung sem thei lo ciang kisem teitei. SNLD siante tungah amau matpong tenen kibulphuh. Tua pana UNA khong piangkhia. Tua pana CRPP a cih Hlutdaw Kusapi Committee khong piangkhia. Leitung in thei UN te bang 12 veng pah hi. Ko a kimu e. Razari, Adika, Pinheiro, Gambari ci bang hong kimusak. I kimuhna hang bang hiam cih leh CRPP member teng tawh a cih mana kimu kha hi ve. Nupi nu leuleu amah na kituam mu thei. Tuhun ciangin zong i party matpong i ten nawn lo hang PRCF a mi manin a ASEAN Special Envoy te na ong sam in a PRCF tung pan mi tua dah ang ci ciang kipai in a nikum sawn in zong Pu Kam Nan Khup Jakarta pai kha hi. Tua ciang a kik pen Cambodia, tua ciang Thai ah, tua ciangin a Tanzong ten zong, ambassador ten zong PRCF te cin hong sam in a, a beisa ni kuan in zong India tan pan hong sam in a Pu Kam Nan Khup le Pu Khai Khai a kah thei. Tua pen i kipawlna hang ei ve. Cihte pawl theihuai maw? Tua lo gen ding dam ken thu sut leng sau luan cin lungdam ei nong ngaihsak uh. Hoihtakin nan ciaptehsak un la, i thei le khangtakte lai mah na sim tangtang un. Thu kan un. Dena ka cih dan in a thu kan lo pi a diang mawkmawk lo ding. Doctor mawngmawng bang siavuan sa in a na tamna pan tuak in la zatui sun in a ci bang om mai kei. Ei kiang zong ka gen sa e. Pu Thual Zan gal lai-ah Mosi dong danin pitek putek teng that ding, myoza suak sak ding cih kisi up pong mawk in, thutel lo pi a kidiangdiang hi mawk in, tu pen thu kan zek ding hi ci. Te naute, tute tate tua hong vaikhak nuam ngei, lungdam ei le guai ci ni. Lungdam ei, lungdam ei, Pu Kam Lian, thu manpha theih ding thu tampi tak tuni in ah ZCD, ZNC din a kipan tuni ciang dong a thu manpha tampi tak hong genkhia na hih manin, Topa in ah i maban, Zomite maban ah i lametnate tampi tak om lai ahih manin ah thu manpha mailam ah zong hong gen lai dingin ah, Topa in ah cidam ludamna hong pia hen. Tu laitakin ah a ngai mipite in ah zong tuni in ah Pu Kam Lian i hong gen kum 36 a paisa thu sungah i kalsuanpih dena a cih mah bangin Kawlgam in democracy taktak ngah nai lo. Tuni in ah i diandian pen democracy ngah kik ni ci-a i diandian i kitomtom pen democracy taktak hi nai lo a cih mah bangin, tuni in ah democracy i ngah nadinga, federal democracy i ngah nadinga tuni in ah i makaite hanciamna, i makaite lungtup, Zomite in i deih, Zomite thuneihna, mualtung mite kipawlkhopna, PRCF i cihte ah tuni in ah ZCD in ah bang ciang na sem hiam cih pen tuni in ah Pu Kam Lian in nasia takin hong genkhia ahih manin, Topa in ah i maban a dingin ah a zaknop mahmah i ta leh i sin ding, i theih ding thu tampi tak hong genkhiat manin ah, ei Zomi a ngai nungzui hi ta leh a tuamtuamte khempeuh nakpi takin hampha hi hang cih khatvei kihanthawn hi hang. Tu laitakin ah Siamah Tawi Lun in ah den in ah cawngia khat a man hong gen in cin, Siamah Tawi Lun in ah na ready leh tu laitakin ah kisam cawngia khat hong lut pak in cin ah, amah sam in hi ei Siamah. Tuni in ah cawngia khat hong lut pak ning in ah, den ah i thu a gen ahi mate, i mipil i zahtak Pu Kam Lian i lai a at ahi maw, tu laitak ah a man nai lo maw. A lai at laitak hi in ah, tua pen a tangtung nai lo Zomite maban ci in ah, Zomite a ding in ah lai hoih, lai manpha mate, thu manpha hong kaihkhopsak in ah a gelh laitak ahih manin ah, tua a ding in ah hih laibu a bawl nading in ah sum le pai a pia nuam mate, 10, 20 ahi zong in ah hih laibu a thohkhiat nading in ah ma a pang nuamte a ding in ah, Tuna hun khat hong ni na mate. Tuni na ken hi laibu thoh nading ina dollar 100 maw, ai ke del dollar 50 maw, ai zong ina lupin maw, ringgit maw maw mate, ei i pa bangbang ina, a pa nuam khempeuh mate hun hong ni na, tuni na dena ong gen mah bang ina mate lai i sim ding pen thupi mahmah maw. Ei Zomi sungah lai gelh thei zong kitam nai lo, laibu a nei zong tam nai lo maw. Ina tua ahih man ina tha pe ni. Ina tuni na a diakdiak ina hi laibu a ding ina kei tuni na 10 ai zong ina dollar 100 ai zong in a ci a kihel nuam peuh ina tua khit ciang ina nong gelh uh ciang maw. Hiah Pu Kam Lian laibu bawl nading ina tua zah kei pa nuam ing ci ong gelh leu cin bang hang hiam ci leh i fund zonna pen tam ahih man ina, kigawm kha leh hoih lo ding ahih man ina maw. A tuam ina, a kihel nuamte na ong kihel un bang hang hiam ci leh tha pe ding hi hang, hi laibu a piankhiat nading ina, i gam hoih lo ahih man ina laidal laikung i piankhiat nading tampi tak kisam maw. Ina a man bel ong ngen zong hi kei mate. Ahi zong ina i mipil khat i zahtakna i pahtawina le tua khit ciang ina Zomite a dingin a kitangsam mahmah a theihhuai thute ahih man ina tuni na tha pe ding hi hang cih ina, ong gen nuam ing ina a pe nuam khempeuh ina ong gelhkhia vua le cih ina ko na en nung ina, ko na ciamteh ding hi ung maw cih tua hi ina tuni na a pe nuam khempeuh maw, a pe nuam khempeuh hi laibu bawl nading ina tuni na kei kihel nuam ing a ci khempeuh maw. Tuni na, tuate a ding ina hun a hong hi ni maw. Pe ziahziah ni ei guai tuni na ZCD kum 36 sung nasep nading laibu bawl nading ina tuni na hi lai mun ah ZCD Pu President ina thu tampi tak kaikhawm in thumanpha tampi tak laibu ina ong hawmkhia ding ahih manin Zomite na kingaklah mahmah, Zomite na tha pia ina nasia tak ina a lim tawh ahi zong ina ong bawl zawh nading, a man tawh ahi zong ina a laibu ah ong khet zihziah zawh nading ina Zomite na i neihsa kaikhawm ina i piak zawh zahzah tawh laibu hoih mahmah i ngah nading ina tuni na piakhia ziahziah ni ei. Hi lai mun ah tu ina ZPC fundraising te na hi lai mun ah a na ciamteh ziahziah hi ei. Lawhcing papa dollar 20 ci ei, lungdam ei. Guai. Ban zom ziahziah vo. Lawhcing pa dollar 20. Ina 17 maw. Zel na khak uh cia ina a na phone number tuh na at tangtang vo maw guai, hehpihna tawh. Laibu hoih mahmah i ngah nading ina hun tampi bei, thu tampi bei, thukanna tampi bei ding ahih takteh tuni na a sim ziau thei ding ina Topan thang pia manin. Huang Pu 30 maw. Lungdam ei. Pa Hau, 100. Ci ni ngei maw. Ekam Escopi, 50 maw. Ekam. Akam JS Khopson dollar 50 ci ei. Tuangpu dollar 30. A Pa Hau dollar 100. Na ciamteh ziahziah vo guai. TK Sangpi, TK Sangpi ina RM 100 maw. 100 plus. Lungdam ei, lungdam ei. Peter, Pu Peter Kim ina thei in cina aman RM 100 maw. Zom ziahziah ni ei guai. Tua zah ci om lo ina tuni na veina tak tawh a piakhia zozo tuni na hi lai mun ah ZCD. Tu laitak ina 1988 kum a hong kipan. Zan ina Sia Pau ahi zongin, tuni ina Pu Kam Lian te ahi zongin, i Zomi Movement tuni dong ina kizom, Zomite na federal democracy i ngah taktak nading a i hanciam tuni dong i lungtup, zan ihmu mawh a, zingkhua vak mawh a, sun nitum mawh a i lung ngaihngaih pen tuni na i makaite na thu tampi tak ngaihsun a lampi a na sial uh, a na ngaihsut thute uh, a tuahkhak thute uh, i mailam thute uh a ziahziah ahih man ina laibu hoih mahmah ngah dih hiang. Lian Bawi. Lam Bawi maw, Lam Bawi 50 maw. Hih laibu pen ka gel sawt hi na. A yang kua hisak ding ka cih ciang Zamthuam in a Kim Tuang laibu at gel ai ciang a tua Zamthuam a cia le maw. A sum tangin hi lian hi ciam kei in ah, teng 30, teng 40 bang a sepna a bei ding teng. Tua hong gen. A lang khawng pia zo pan e. A yang kipatkhiat nading pen tua America Nashville a om Dai Za Mang a hia. Dai Za Mang in teng 5 hong pia e. Amah leuleu pen a pa Gin Thang hi in ah suangbawl. 90 kum a a pa tia panmun nei zong hi lo. Zat ding cin nei lo pipi a, sumbawl lakah nei lo pawl kha mai ding ve. Hilux khat hong lei ngiat e. Tua tawh kizang, kizang a kizang hi. A pan zong a pa khaici mah nei mawk hiam. Kim Tuang a zong teng 30 em khat a man sai e. Tua ciang tua kei a zong kipatkhiat nang cia teng 5 hong pia hi. I policy tung a din dan, a pa din pen a tapan dinpih lai zen hi bang a lamdan dan. Tua pen i sih matan hih khaici pen i tate i tute tungah pai toto ding. Tuna gengen Zogam Charter cih khong pen tu le tuang tung lo ding hi. Israel gam a pian ding kum 100 sim bang ngak kul hi. Ei zong ding le thai peuh i sawm khak le baih vat lo ding. Tua le hong gen beh lai ding kei bang ZPCC pen hoih a sa lua ci zong hi lo kei bang. 19 kum a Malaysia Kuala Lumpur khawmpi a mi kim kah kithukim Zogam Charter pian nang maw. Tua Zogam Charter sunga state bang ngah leng cihna tawh a constitution a draft a ding pen Pu Hang Khan Lian le Dr. Zam Huai kisei ve. Bang ciang na tuniam bel thei kei veng in maw. Tua a kigel khol nong hi. Tua dan hi. Beisa tua. Lungdam e, nga to ziahziah lai vua le. Ya, kei zong 20 ci maw, Thawnpi. Thawnpi 20 hi mai. KS Cin 50 maw, dollar 50, lungdam e. Kei zong dollar 50 mah ci maw. Aw, lungdam e, BKP Ngaihte maw, 20 zel na khak khin ing ci maw. Kician mahmah ci. Lungdam mahmah e. Phone number tawh na atsak ziahziah vo maw, hehpihna tawh guai. Lungdam e, lungdam e. Gentehna na laibu bang hong tun ciang na contact nop mahmah ding maw. Pu Kam Lian in ah hihte hun tampi, vai tampi bei a, a pian nading a. Dena cih mah bangin ah laibu khat a pian nading thubaih lo ahih takteh, tuni in ah Zomi khempeuh in ah i Zomi movement, Zomi i cihcih pen tuni in ah i thu, i la, i lai, i paute ahih manin, i hong piankhiat nadingin ah tuni in ah thasan khawm in, mapang khawm diamdiam dih hi hang ei guai. Takkheh pasal numei lawmlawm khatvei thasan lai vuk. Ngat ziahziah lai vua le. Na en kei ung ei. Eng, kahto ziahziah vo. Lungdam ei maw, lungdam ei. Zomi tu ciangciang pen i gengensa mah bangin ah, Zomite i neihsa tawh mang a pang maw, ka cih ciangin ah Zo i mimal hanciamna tawh ma a kipang ahih manin ah, i Zogam in ah kumpi kinei nai lo mate, budget tua panin ah kumpi panin hong pai ding ci om nai lo in ah, nang le kei i hanciamna tawh, nang le kei i pek khat pek nih i sunkhopna tawh Zogam Zolei a dingin ah na a kisem hi. Tua ahih manin ah tuni in ah, i hanciamnate thupi mahmah a, i neihsate, i piakkhiatnate zong zahtak huai in thupi in ah hong gah takpi ding hi. Ni khat ni ciangin ah i lunggulh mahmah mate, tua i pu i a gen mate, kum tampi tak a sep uh maw. Amau sep lai in ahih leh pen, a khang a khang in ah, kilamdang maw, den ah a gen mah bangin ah amau i sep lai in haksa mahmah maw. Ahi zongin ah tu in ah Pasian in thupha hong pia, nang le kei gamdang kitung ta in ah, en 20 i piak pen i Kawlgam ah kizang thei mahmah ta ahih manin ah, tua nang le kei in 20 i sunkhop tawh, tu lai-a te nidang a te sangin ah hampha zaw deuh maw. Nidang ciangin ah, a khet ah hong sem lai dingte pen hampha to semsem ding maw, tuate pen hong hampha semsem ding, Pasian in thupha hong pia semsem. Bang hang hiam cih leh i Pu Kam Lian te nidang lai in ah nasemte in ah mate, a cihtakna uh, a kho ul uh, a piakkhiatna uh pen tuni in ah hong gah ta in ah, Pasian in thupha hong pia in ah, tu in ah a gah a kilo lo hi ta ahih manin ah, nidang ciangin ah ei i khet khang mate, khangthakte a dingin ah, tua i piakkhiat te pen tuni a i piakkhiat tawh bei lo ding a, tua i piakkhiatte pen hong kah dingin ah Zogam ah i lunggulh ahi bawngnawi le khuaizute hong luang dingin ah i tu i tate in ah thupha tampi tak ngah in ah a ne ding hi maw. Tua hi ciangin ah tuni in ah phal i sit het lo in ah mate, a kingen bangbang i sit het lo in ah a kipulak bangbang piakhia ziahziah ahih manin ah tua pen hong gah ding hi. Nidangin ahih leh den a a gen bang hi mate, amau a khe uh tawh pai, tua khit ciangin ah meivak ding na leng nei lo maw. Kei i khang ciangciang in ah tel mahmah ding maw, meivak ding nei lo cih pen ei a dingin ah lamdang nai lo maw, lamdang nai lo. In ah ahi zongin ah khantohna i cih pen ngaihsun leng a lamdang tawh kibat hangin ah tua meivak lalcin tui a nei lo mate mi tam mahmah. Lalcin khat zong a nei lo mi tam mahmah maw. Ahi zongin ah Pasian in ah hong lamsang in ah lalcin ahi lo mate. Tuni in ah sun tawh zan tawh mei a tanna mun Pasian in hong koih ahih manin ah tuni in ah tuate pen Pasian in amaute i nasep a gah. Tuni in ah eite pen tua a gahte a kinek nading, a gahte mate a kinek nading ah ei gamdang ah a pai Pasian in hong kha hi maw. Tua hi ciangin ah tuni in ah a kitangsam mate, Pasian i cih pen a lamdang Pasian maw. Bangci piang ding cih a gelkhol Pasian hi in ah, tuni in ah hihte pen gamdang tungsak kei leng pen piang lo ding hi cih a tel Pasian in ah ei i pilna tawh hi lo hong tungsak hi ziau ei ve. In ah tua ahih manin ah tuni in ah lungdam hang mate, tu ciangciang i gam sung i et ciangin ah bang hiam cih leh nang le kei i piakkhiatna, nang le kei i phalna tungtawn a tu ciangciang i gam pen ki-uk zo a, kilam zo a, tu ciangciang in ah i gam sunga i gam a kem makaiten pen tu ciangciang an ngawl lo hi. Tua pen koi pan hiam cih leh kumpi budget pan a pai hi lo a, tuni a na gelhkhiat mah bangin ah 20 maw, 100 maw, 1000 maw, 2000 maw na gelhkhiatte khempeuh pen kigawm khawm ah a kine ahih manin ah tu na zong mate i Pu Kam Lian i laibu bawl nading zong amah in a ngaihsut ciang a lungkham mahmah kha thei ding maw. Ci ciangin ah teng 30 i cih pen tu laitakin ah pawlkhatte a ding a baih zong a, amah a dingin a ngaihsut ciang pen hamsa mahmah kha ding. Ahi zongin ah tuni in ah nang le kei in 10, 100, 50 i gelh tawh pen hong cing ziau lel ding ahih manin ah tuni in ah pankhopna i cih pen thupi mahmah maw. Tua ciangin ah a gelh nuam laiten zong gelh to un la, hong ngak toto lai nung ei maw. Nuam ei, nuam ei, vantuang in ah a lem 30 maw. In ah Esther Lulun in a lem 50, vantuang tua ciang Suaipui in ah dollar 20 na ciaptehsak ziahziah vo. Lungdam ei, hong pia khempeuh Topa in ah zah tampi hong thukhen o. Hih lai mun ah Pu Kam Lian in ah dena hong gen mah bangin thumanpha tampi tua laibu sungah kihel ding ahih manin tuni in ah tha pia in ah tha san khawm dih hiang. Tua ciang dotna khawng ei sung panin ah Pu Henry zong in ah Pu Kam Lian tungah kupnop khawng a om leh mate, hun tawmvei khat i ngakna kawm in ah holim nopna khawng, dotnop khawng a om leh hong to ni ei. Dotnop a om leh khat leh nih la ni ei, comment tungtawnin guai. Na mic kikhak ei, Pu Henry. Pen no khat ah laibu mualsuah zawh leh, mualsuah zo ni cin tu kum sung mah. Tua nunga Kim Tuang laibu dan a laibu pua nawn lo in ah, mau zan thum ten online pan kha koi maw, na thokhia. Ni khat ni ciang tua hi zaw leh ZPCC bangin tavuan laksak zo lo cia ci kai. Tua ciang zuak ding hi lo in ah, pia ding. A ngahte na mau i lungsim a zang khia ding. Tua pen ko zong tang ding hi tuan lo ve. Koi hiam khat fund in zang thei a ci lai ve maw. Okay. I zuak leng pen a laibun man nei lo zaw sa pai ve. Itna tawh lei ding, la ding maw. Khat, mailam zong ZPCC in Tuate pawl mawhpuakna leu cin ci zong ka lungsim khat ah hong gen, om in tua hong genkhia ing ei. Dam ei. Hih lai mun ah Tawi Lun dollar 50 a Kop Mung in ah dollar 100 le pek khat. Pu Pau Khap themcik khat. Okay. Tua comment te pen Messenger nong zuih pahpah ing in ah, a Kop Mung te na Messenger nong na etsak leu cin maw, request a om kha thei vak in ah, a kuakua na vek ua, kamciam a tote Messenger lai hong khak pah kai ciangin ah, na Messenger uh request na ki friend kim, friend zong om ding, friend lo zong na om kha ding ciangin ah, na request nong na etsak leu cin cih ken tua hong thum ngiat ing ei. In Thawnpite, Tuangpute ci in khak khin ta maw, dena comment ah, tamzaw in pen hong khak pah sitset uh ciangin ah, lungdam mahmah hong khakte zong cih lai pan lungdam hong ko pah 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 ing ei le, lungdam ei. I tanu pen e, i gamdang tu nungin pintit ya i tan mu cheri a fe tu sunan hong nekpih. Amah hong gen khat pen, gamdang na tai uh hoih veve ing ci. Pintit te zong pidonsit piang galpi khatna pana gam pua taimang. Tua Switzerland a nai kibawlbawl a bawl taktak pen a tamzaw pintit te hi ci maw, gai tua galtai tu te maw. Tua ciang South Africa huai minthang bang pintit pana galtai te hi bawl hi ci maw, gai. Tua ciang amau Canada zong Quebec City a cina pintit pau linlian pintit minam bek pine khat a nam zaw hi ve, tua galtai te hang. Tua hi nei zong i a puai tai pen i Pasian deihna khat zong so ve maw. Tua lungdam huai veve maw, thusia lo. Kumpi hoih lo pian ciang e ding phattuamna piang e. Galpi nihna Hitler gilo lamah mai cianga Jew te that in, leitung tenah hih Jew ten gam a neih loh phamawh ci lunghimawh in, tua pana Israel gam Lai Siangtho sungah Pasian ciamsang piang pan hi. Kumpi hoih lo mawhsak ding sam lo. Tua le Indianapolis a ka pute khat in, ko pawl bel Tan Sui tung lungdam dih vaw ci, bang hang maw? Tan Sui in khang kei, ko refugee te tung thei kei no ci zong. Hei dektak khat mah suak bilbel hi. Tua ciang tunai bang tampi tak US ah sangkah ding pai thei ve. Hi a I-20 tawh a kingah zo ngei lo ve. TOEFL khong nei ta phial leng pia lo. Tun pen TOEFL om ta kei leh sang naupang a visa pia ziahziah mawk. Tua zong i galkap ten sang hoih tak ang hi lo ciang gamdang teng hehpihna khat lut hiam ci huai khat e maw. A sia khempeuh a sia lo, a pha hi ci ding maw. Tua hong gen bebe nuam ngei, huai gen gen le nuam sa biang in maw. Gen ziahziah thei e. Ka pu a lem 100 maw. Tina pen hin cei. Pu Henry Pano le. Dotna den ciah hun am a lem le hong koi, dotna khat bel hong nei ning in a Pu Kam Lian kiangah. In tua ma in a, tua Pu Kam Lian i gen mah bang in a, a masa pen in a, i kumpite, Kawl galkapte hoih loh man in a, Kawl kumpite hoih loh man a gamdang i tun cih zong. Nidang a Joseph, Egypt ah wanzi a hih nading in a, a sanggamte in a zuak in a, a hih, sanggamte cimawh genthei in a, a om ciang in a Egypt ah an tawi in a va pai ciang in a kisuang mahmah in a, a om ciang in a Joseph in zong bang gen hiam cih leh, sanggamte aw kisuang kei un, nang le i innkuan i minam nuntak nading in a, ei hih lai a na tung hi ing. Innkuanpih teng, i mipih teng sam un la, hih lai a nuam takin om ni ci a a gen mah bang in a, eite zong pen gamdang a om dollar sang, ahih kei leh ringgit sang in a i om in a, tua teng khempeuh pen ei innkuan bek nuntak nading na hi khol lo in a, Pasian in a deihna tawh kituak in a deihna khat i gam i lei cihmawhnate en kik ding a, gam thumna refugee min tawh pek khat zong bei lo a gam thum a kitung hi cih pen phawk a. Tua munah nuamsa bek hi lo inah i gam i lei cihmawh gentheihnate pen bang lampi hong cih tengah zong inah, gentehna i gam i lei ah cihmawh tu laitak gal tam mahmah, i gam i lei pen mite inah hong tuancil, tuate i hawlkhiak zawh i hih theih nading inah nang pen hih lai-ah, ei pen hih gam thumna tungin a dollar khawng sanga i om cih pen tua ngaihsut huai mahmah hi cih pen i gam i lei tungah bangci dia lungdam i thuh kik, i et kik kul ding hi cih pen hong gen nuam ing. Tua kawmkal ah tua Pu Kam Lian i lai-atte cih zong pen, lai-at i cih pen topic khat bek lel zong mi bangzah hiam khat kisual thei inah, amau pen tangthu a dena hong gen te bang pen ngaihsunsun leng i Zomi ta dia i tangthu taktak hi inah, thu a gen pen amah a bei thei thu hi inah, a hiang inah laibu pen hong bawlkhia i ciang inah, a laibu bawlna Zomi tangthu, gentehna ZCD, Zomi Movement i a tangthu, ZCD, ZNC te i nasepnate, Zomi a ding inah i suan i bulpi, i khuam bulpi pen ZCD a na hihna, Zomi Movement a ding inah cih dan ama i muhna khempeuh tampi tak at ding ahih maninah hong suah ding bang pen ngaklah mahmah inah, tua ahih maninah deihtaka hong suak a, hoihtaka a tampi tak hong hih zo a, a quality nei a hong hih zawh theih nading inah, unau sanggam hih lai-ah gam thumna om ei, hih lai-ah online ah hong om ngen teng khempeuh inah, 10, 20, pek 5 ahi zong inah, 40, 50 ahi zong inah pia tek leng cih pen tua pen thupi mahmah sa ing ei. Pia ziahziah ni inah, 10 ahi zong inah, 40 ahi zong inah pia ziahziah ni. Hih pen nidang ciang inah naupangte khawng i tate ahi zong, ei zong hi zong inah, politics, Kawlgam politics pen i theih nop a, nainganzi i theih nop a ahih leh i kan nading inah i reference tampi tak om ding. Reference hi ciang inah i lakkhiak nading, academic lai khawng at nuam leng, politics khawng at nuam leng, Zomi le Zogam a ding, Kawlgam a ding khawng at leng, hihte pana a kikuka ci mai ni. I reference dei maninah Pu Kam Lian hih bang dan lai thupi, laibu thupi pen hong bawl pen ama ding hong tampi tak, hun tampi tak bei ding, a sum a pai zong haksatna tampi tak om dei ciang inah, khangnote in deihtakin a panpih ni. Deihtakin a 10, 20 tawh pang ni, tua tek a om teng khempeuh inah 10, 20 ciang bek peuhmah at khesuk ziahziah ni ei cih tua pen hong cial hi ning ei. In den ciang hun a om ciang inah Pu Kam Lian tungah dotna kitelna vai, galkap den a kitel ding cih vai a sawm uh pen tu kum December kha lam a ci uh pen a lem zo mah diam cihte pawh Pu Kam Lian na le cin tua den ciang hong dotsak uh. Lamet om hiam, bang hiam maw? Lungdam ei. Sum pia ziahziah ni ei, sum 10, 20 ta at suk ziahziah uh lawmte. Deih nuam inah RS 200. Tua ciang RM 100 maw, tua Kap Pu in. Lungdam ei guai, Malaysia lam tha hat ei. Malaysia lam Topa na zah tampi nong thuk hen o, na nasepnate uah zong Topa na lawhcin daupaina thupha hong pia ngiat hen o. Minam a it, gam le lei a it, a vei, Zomi Movement thapia, Zomite adin Zogam leitangah Zomite thuneihnate ni khat ni ciang a hong tung veve ding ahih manin tuni a hih lai munah mapang khempeuh hi ta leh, ZPCC fundraising a kihel khempeuh hi ta leh, live panin ah share hong piaksak, comment hong piaksak, star hong piaksak hi ta leh, YouTube panin a ente zongin subscribe na piaksak un la, mailamah zong i Zomi Movement pen YouTube pan zong kal simin ah live hong pai den ding ahih manin subscribe na pia leu cin, a live a kikhah ciangin ah na ngai na phone panin ah automatic in ah hong notification hong lut ding hi cih khatvei kizasak hang hi. Inah a ban hong zom ziahziah vo, Jemuan, RM 50. Jemuan, 50. A ban i zop kawmin maw hiah i banga le comment zong maw i pu in hong dawn nadingin ah Zogam i cih pen koi ciang dong huam nong gen thei diam ci e maw? Zogam i cih pen koi ciang dong huam nong gen thei diam ci maw? A sum pia ding ten zong guai i pau kawmkawm in na at un la, tua hi leh hong nuam mahmah ding hi. Zogam bel Zomite omna khempeuh hi mai lo ding maw, Zomi a cihte om omna hi mai lo ding maw koi. Pawlkhat in bel Chin State bup cin, Chin State bup bel lawmte Zomi ngut lo ding maw kai ciang om sak thei khol kei ni maw. Tua ciang tate naute in kong gen nop khat a, tun ciangin niam hi khangthak a. Hia hun lai-in ah, Phasa Pala hun lai-in ah CNO pen Tedim pan a kiphuankhia hi ve. Pu Ta Cin company neipa phuahkhiat hi-in ah, Pu Mang Tung Nung, Son Cin Lian ten makai. Khalkha bang a pen Rangnawl bang CNO tawh MP a ngai ve. Na tawng pai dong a kihu ahi ve Tedim pan. Tua lai deposit pen 300 khawng bek ci hi ve. Amau zong nei zo lo, kikhak tangtang ahi ve. Ei a makai ve. Tua ciang tua Ne Win hong kah ciang U Thaw Zan Gal ci mai leng kici pong ve. Tua lai zong ei a phuankhia hi ve. Ei kiang bel pen Rangnawlte mah hi, Ralmungte hong pai hi ve. Ei kiang bel hi ve. Ci dan hi. Tu hun ciang a bel amau 88 pan sang naupang pau lam a tua bang a CNF, CNA ci khong diang nge ngai. A beisa peuhmah pen politics a ei a makai den hi a ci tua ai thei ding. Tua ciangin ah kong zam tom ta kikum zel e. Zomi sungah pan politician nei ngai tama om kha ngei a kici. Tua ta kisai pawlkhat bang ko kei bang nei ngai tama sa hi lo. A uk bek kai ve ko. Bang tawh genteh nuam ka hiam cih hun khat lai-a Zangkong a ka innpipa ka u Thang in zu dawn thei zel a pawlkhat in. Pa Thang, zu dawn nawn kei uh, tama suak ding a ci na khawl vo. Ei, pep khat pep nih dawn tawh zia tama kisuak thei lo. Sun tuan tawh lume tawmel thei lo a dawnte zia tama kisuak kici. Tua ciang bata hi tama ci zong kimawk suak thei lo. No pulpit a nel zilzel a thugen pak khong ka piang lo. Sun tuan tawh Pasian ngaihsun ding, thu ngen ngen ding, Lai Siangtho sin ding, gen ngen ding. Tuate pen bata hi tama kici. Ngai ngai tama ci zong bangbang thuak ta leh lungke lo a om tentan ding, ngaihsunsun ding. Hun hong kal a sep pak pen ngai ngai tama hi lo. A sih dong a sem pen ngai ngai tama hi a cih taka ei kiangah zong ngai ngai tama sa kiom zo pha lo. Zam thom mel tu ciangciang Chin State bup ah ngai ngai tama cih thei ding pen sin ni pa lo om lo hi ci. A cih taka hon khat taimang kei ve. Gam sungah mat ding lau a kitai cih mawk pen ngai ngai tama hi lo hi. A mat nop leng man ven cin bangtan nei. Pu Cin San Thang in a CRP pawt ciang pawlkhat in zo le Dr. Sing Ngun ten hong taikhian ci. Sawm lo. Kawlgam ah nai ngai sep leng man ding, kam si leng kisi thei ci lo kisem hi lo. Tai ding sawm lo ding a ci tinten hi mawk in a si dong a tua kisam hi lo. Lau in gam pua tan awng awng ci pen nai ngai tama nai khat lo dan ahi ve. Pai na nai ngai tama ci pen pai lo hi ci maw. Tate naute ciapteh kik ding kong nai ngai tama hi lo a uk bek. A lawp bek suak bek maw, tama kisuak bek lo. Lungdam ei, lungdam ei. Wa, a kom mungin khak khin maw? A kom mungin laibu bawl nading na khak khin ina. Tua khit teh, TS Tuang. TS Tuang in zong na khak khin e. Tua khit teh, M Muan in zong khak phei maw? Lungdam e. Dam ei, tun tuai le Pu Henry na dina dotna a man a dot kik nop le tuina ma hun pia hi ni ei le Pu Henry. Oi, ciang zo ka miang ci dan e. Aw, tua pen hiah message pana mi khat in ong dot hi e. Kua koi ciang Zogam in koi teng hmuam hiam a ci maw. In kei ong dot nop bel den ina ong gen ing ina i gam i lei a ding ina tu laitak galkapte na galkapte le mipi thautawite pen ai kei le mualtung thautawite pen cih bang dan ina nam thum a kiom lakah Tua dan kawmkal ah a vek a thahat tek ci mai ni, kisu thei tek hi in ah, ahi zongin ah bangbang ahi zong a kumpi Min Aung Hlaing in ah SAC in ah pen na khempeuh a len veve ci mai ni. In zong election ka bawl ding hi, mipi kap ding hi ci a, tubukum December kha lam ah bawl ding ci a hanciamna tawh kituak in ah, Makpungte, ei Zomite in zong ZNP tawh election party ding in ah, tua bel siau ci ni, register ngah maw ngah lo pen thei khang in ah. Tua tawh kisai pen lamet om ding mah hiam? Kitelna pen bang a thudik thuman tawh hong om pai taktak ding hiam? Lem taktak ding hiam cihte pawl kote i muhna sanga no pen tampi tak a na thei nei ciang na, nang i muhna maw, maban a dingin a tua tawh kisai pen bang ciang hong tung thei ding hiam cih Pu Kam Lian kiangah dotna hong nei nuam hi ing ei. Kisai bel ZCD in ah ei mualtung mi teng kipawlna PRCF thukhun bangin ah 2008 nuai ah party thawng lo ding, kitelna lut lo ding ci a kilen ding maw? Tua ciang piang ding maw, piang lo ding ci bel Kawlgam tangthu ah tua dan mah phasa bla hun ah buai in 52 kum a kitel pen 53 kum June kha ciang man pan ahi ve maw? Tua lai zong a kim a kitel zo lo. A suakta teng bek a kitel in phasa bla a kah kei ci ni. Tu leuleu ciangin bang om hiam cih leh gam tampi takin ah dialogue cin kiho masa un ci hanthawn ahi ve. Ahi hang galkap ta pen tawm khat a kiluaina khat ah kiho ding, constitution puah ding hon khat gel ve, 42 cia. Tua teng pen kitel khit ciang Hlutdaw ah kipsak ding ci pan mawk in tua bel hamsa kisa. Khel thei mawk e cia maw. Tua ciangin kei bangin kei muhna bel ei PRCF teng mi teng a ka gen zel. Kawlgam ah tamai pinya sin, London ah tamai pinya sin pa te, tua cawzan ta te kipan Kawlgam leila zi nai ngai tama mangkang ten gen gen. Buai a kipan tuni a tung khat zong om lo hi ka ci. CDM pen kha nih khawng man ding kigen, tu kum 5 cing man zo lo. Tua dan ci zong kum 1 a man ding tung tuan lo. Tua manin ah tua le bang ci le tung ding cin ken ka biak Jesu Pasian bekin thei in teh ka ci hi na. A tung ding kikhan man thei lo. Kitel ding cih lanlan khong zong moi kei ven. Kawlgam ah population a tamna pen Sagaing le Mandalay Zinling tan 20 bang tenna gam ahi ven. Ci khong tampi tak tua piangpiang e, zing ciang thu piang ding kithei tuan lo pi. Tun Zangkung khong tomtom ling neuh na ve maw. Pagu nga len ci lai a. Ci hin. Kigen khol thei keng. Tua hi na. Khat ven kong gen na khat a. Kawlgam a pen ngaihsut ding khat a. Kawl kumpi a khang masa, khang masa na. Pasian, a Pasian a bawl e. U Nun 60 kum a leitung bup kilem nang cin ka bai si ti la. Ne Win in Mahavira, sorry. Mahavira si ti si Sui Ring Phaya nuai a bawl. 80 kum a. 88 ciang a susia den be. Khin Nyunt in a Loka Chanda cin Saikang Pasian hong bawl. Amah kiman. Zakia. S2 Tinu in a Suido Phaya hong bawl leuleu. Vanleng kian si lai. 19 kum a Aung San Suu Kyi Naypyidaw Thaurak Ngeng Chinese si ti cin. Pagoda khat lam ai. Ko tua ni taka tu khawm ngei ngai. Tua no kiang ang tai te hun khat e. Tua zi mun te bang ka lawm hi na. Bang gen ka mem ci ni. Ken tua teng gen. Kidawm un no zong lau ai. Tua teng tangthu om khin hi. Ka cih pen tua ang man khit ciang NLD a sin hi uang tengin. U Kam Lian na thugen hok man bilbil mah e. Hong ci a amau piteng lungkem hok a ciam uh. Tun zong galkap mangpan leitung a lian pen. Kawlgam lim bawlbawl hi pen. A masa lamte nung a zui le amah zong paipai lo le peuh cih san mai ta pen kei. Tua hi na. Kuama gen khol them kei. Tu zong kitel in ngah ma leng zong. Hi. Kawlgam bup a thau tawi. Phoih 800 bang pha ci pen kuan lem zo peuh mah ding. A baih ding ki. Tu ciang galkap teng nai ngai tama teng. Thaurak Ngeng Chinese ci mawkmawk kei. Thavura cih pen Jesu kiang tun loh masiah leitung om thei lo ding ka ci. Piang thei lo ding thu. Ahi hang Pasian in bang deih hiam? Ka thungetna, Kawlgam kikhel nading a Topa aw Zomite hong nusia ken, hong kihelsak ken ci ka nget hi. Ni khat ni ciang tung lel in te Pasian lamlahna om in te a ci hi te hi. Ei buai ci lo piang kei, ei ngaihsut lo piang kei, patauh lo piang kei. Ei ang Pasian zia khat om ding hi ci maw. Ei Zomite mahmah zong Pasian sanga thudang kin zaw hi veng bang ci. Thau vui thau tang nei ding, myone khong teng ding, thu nei ding, uk ding cih peuh sawm in. Jesu sang zong democracy khong federal peuh deih zaw mawk hi ve. Tua dih bel thuak phot kul lo dia ci le ding ken. Tua in mailam tua i Pa Thang gen tua kisai ken zong gen i tua hi leh ci bel gen thei kei hang. A lang sangin a tamzaw in a piang vat in um keng. Tua ciang amau tua electronic system tua ci a khamtung gam khong koi ci pai thei ding. Internet om lopi, wifi bawl zawh lopi ding. Mun dang bel kitel phial ding. Zangkung, Mandalay, Naypyidaw, Idaw, Didai, Siantawng, Munpi ne lo nga zong kitel pai vat in kol king in maw. Ahi hang tua teng cing le la amau galkap 25% tawh om le la a deih zah cing thei maw. Ahi a kah ding kumpi in hi a so thu bang ci phisen mawk ding maw. Sil ka maw hi ci. Tua hi na mipi ASEAN le gamdangte ngen a kiho masa un a ci ci pen kitel sang masa zaw khat tam maw ci kei lamen na hi. Lungdam ei leh guai, tu in ah thumanpha tampi tak za hang in, thumanpha tampi tak za hang in ah Topa in ah tuni a hih lai mun ah ZPCC Fundraising Committee te in ah hih lai mun ah thu hong gen ahi ZCD Pu Kam Lian in ah thumanpha hong gen khit ciang in ah laibu hong bawlkhiat ding, tua tawh kisai huhna a pia nuam hi ta leh, a pia lai hi ta leh, a pia sate hi ta leh, tuni in ah a thak in ah lungdam kiko hang ei. Tuni in ah a pia nuamte in ah zong a hun zui in ah ZPCC Fundraising Committee te tungah laibu man ding nisim in ah kipia thei hi cih pen tuni in ah khatvei kizasak hang. Tua ciang in ah i hunte a tawpna lam hisak ni in. Tuni in ah ZPCC Fundraising i zon i Lucky Star huante zong 24/7 hour in ah kilei thei. Na lei nop leh tuni in ah na phone number hi ta leh, zel na khak hi ta leh, na at hamtang in la, na deih bangbang number kitel thei hi cih khatvei kihanthawn hang. Tua ciang in ah YouTube ah zong a diak in ah subscribe na piaksak un la, i Facebook te zong na follow sak un la, share hi ta leh, comment hi ta leh na piaksak un. I Zogam gentheihna, i Zogam haksatna, tuni in ah gamdang a omte in ah genthei haksatnate a om loh nading, a puah a zun ding, a kem, a don, a van ding i hih manin, tuni in ah hih lai mun ah kalsim a fundraising i neih Zomi Movement, Zogam Charter te siksan a i kalsuanna, ZPCC, ZRA, EC kalsuanna tuni in ah mapang khawm a, zan ah makaipite hong gen mah bangin, tuni in ah zong i makaipi Pu Kam Lian hong gen mah bangin ah tuni in ah thumanpha tampi tak tuni le zan mahmah in ah za khin i hih manin, i Zomi Movement thahat in mainawt ding hi cih khatvei i upna hi. Topa in ah thupha hong pia hen la, maikal ah ni li ni, ni nga ni Pasian in cidamna hong piak leh i ZPCC Fundraising Committee te in ah live hong khah pen kizom kik ding hi. Thugen ding hi ta leh, lasa ding hi ta leh, a hun zui in ah hong ki-update ding ahih manin, Zomi Movement a ding in ah huhna pia nuam, mapang nuam khempeuh tuni in ah hih lai mun ah kihong tawntung den hi cih pen khatvei kizasak hang ei. Tua hi in ah hun a tawpna lam hisak ni in, tu in ah hun tawpna lam ah thugenna a nei ding ahi zongin ah thugen nuam i om leh, hiah committee sungah ahi zongin a om leh a hong hi ni in, tua khit ciang in ah hih lai mun ah Siamah Tawi Lun in ah tuni in ah hun tawpna lam ah aman a gen nop om leh hi hen la, a om nawn kei leh hun tawpna lam ah aman thupha piakna tawh tuni hun a tawpna hisak ni ei. Comment ah khat dotna khat ong last na ong dawnsak leh ci-in ah, Pu Ngin Kam, ei Zomite in thukhun kip i nei ta hiam, nong dawng thei diam ci ei tua. Question khat nong na dawnsak velvel lai leh ci ngetna om e. En, ong dawng ni Pu Ngin Kam pen, Pu Suak Khin ei, Pu Suak Khin in ah, ken kei theihna danin ong dawng ning in, ong kidawng kei leh la lungnuam lo ding ci maw. Zomite in bel thukhun nak neih lua in ah, Zomi Charter, Zogam Charter, tua kinei, tua khit ciangin ah ZNC, ZCD in zong a na nei lua, ZCD a pen kicopy to in ah, Zogam Charter kihi in ah, Zogam Charter zong i Zogam a ding, i Zomi a ding in ah, a kician mahmah bulpi khat, ngimna bulpi laidal khat hi cih pen i theih ding hi ei. In a kinei lua hi, a kizui zo nai lo suak phot ven cin, a kimualsuah zo nai lo suak hi cin ah, sep cih ta i sep laitak hi cih tua pen i Zo movement hi, Zomi movement hi ei. Om nawn diam, om nawn kei leh tu-in ah Siamah Tawi Lun hun a pia hi ni ei le, ama gen nop bangbang, ama genna hi en la, tua khit ciangin ah hun a tawpna khakna lam amah thupha piakna amah a cial hi ni a ngei leh. Lungdam ei. Lungdam ei, tuni-in ah a tawpna panin, a patna pan a tawpna dong mate hong etsak bek tham lo in ah, like tawh ahi zongin ah, comment tawh ahi zongin ah, a hoih, a hoih lo pen, en a hoih i sak a, i at tek ahih manin ah, na khempeuh pen a hoih hi in ah, tua ahih manin ah lungdam maw. Lungdam, comment at khempeuhte tungah zong lungdam. In ah mi khat a dingin a hoih lo hangin nang a dingin a hoih pen a na at ahih manin ah, lungdam mahmah maw, comment na piak pen na hangin ah lungdam. Tua khit ciangin ah tuni-in ah sum le pai tawh hong pang khempeuhte tungah zong lungdam. I gengensa mah bangin ah Zogam pen tu laitakin ah mi khempeuh a neu a lianin i theih ahih manin ah nang le kei i piaksa tawh a ding ahih manin, nang le kei i nasepna tawh a ding ahih manin ah, a kikhawl thei nai lo maw. Tuni-in ka piak khit hangin, ahih kei leh khatvei ka piak khit hangin cihte hi lo in ah, zan ah i pupite i hong gen mah bangin ah, nisimin an i nek bangmah in ah, nisimin ah i piak kul maw, i piak lai a kul ahih manin ah, kitawlnga thei lo ahih manin ah, ma pangkhawm tek ni, nasemte zong i nasepna cidamna Topa in hong pia hen la, lungdam mahmah in ah, tuni-in ah nang le kei i mapanna hangin ah, gual a zo hi hang cih pen tuni-in ah kiphawk saksak nuam hang in ah, thungetna ken hong nei ning. In ah hehpihna tawh a kidim ka nuntaknate ung nei Topa aw, na phalna ciang tawh Topa Pasian, tuni-in ah aw Zogam le leitang a dingin Topa Pasian, thatang tawh a semkhia omin Topa, sum le pai tawh a semkhia omin, thungetna tawh a semkhia omin, Pa Pasian, itna tawh a sem omin Topa Pasian, hehna tawh zong mihing lamte i muhna panin hehna tawh zong a sem kha zong om hi mah taleh, tuni-in ah Topa aw, na phalna bang tekin ah Topa, a sem ka hih manun Topa na tungah lungdam thu hong ko ung. Nangmah i phalna, nangmah i Topa Pasian thukimna tawh Topa, ka hihna ciatciat vuah ma a pang thei dingin ah nangman hunte hong pia zel na hih manin Topa na tungah lungdam thu hong ko ing. Thatang tawh a pang mite tungah Topa Pasian, taksa damna, innkuan sungah cidamna, kha lam cidamna Topa hong piaksak in. Sum le pai tawh a pangkhia Topa na tate tungah Topa Pasian aw, sum le paite lamzawh semsemna, mazanna, daupaina Topa hong piaksak in. Topa, thungetna tawh a pangkhia na tate zong Topa Pasian aw, thungetna tawh a panzawh den nadingun amau sungah Topa na hoihna, na vangliatnate Topa nang na musak tawntung in. Tuni-in ah Topa, pilna siamna tawh a pangkhia na tate zong Topa Pasian aw, nangman a piakkhiat uh a pilnate uh Topa Pasian thuk zaw zai zaw in ah Topa Pasian, paunak sungah nangman na kammal sungah a om mah bangin ah Topa, tuizawn bangin Topa a lungsim a ngaihsutnate hong heisak inla, Zogam le Zo leitang a dingin Topa Pasian na phalna bangin ah Topa a pilnate uh Topa Pasian aw, amau deihna kihel kha loin nangma deihna tawh nangman Topa a kalsuan nadingun nangman hong kepsak ta in. Aw Topa Pasian, nangman Topa nek le dawn ahi zongin a tuamtuam tawh a pangkhia na tate tungah zong Topa thukzaw zaizaw in a pangkhia zo dingin Topa nangman thupha hong pia in. Tulaitakin nangmah phalna tawh Topa ka neihsa, ka lamsa, ka hun, ka vai khempeuh uh gawmkhawmin na ka sem uh a, nikhat ni ciangin ah Topa Pasian nangman thupha hong pia in ah, ka gam le ka lei vuah Topa Pasian nangman singtehte hong hing kikin, lononate hong piang dinga Topa Pasian aw, na piaksa leitang panin a piang Topa Pasian, nangman na thupha Topa leitang pan a piang na thuphate tawh Zogam leitangte nong uksak ciangin ah Topa Pasian, a lamdangin ah Topa nangman kote i nuntaknate pan hi nawn lo in ah, ka gam le ka lei pan vua Topa Pasian a piangnate tawh Zogam sungah Topa ki-uknate tungin Topa Zogam sungah Topa Pasian gilkial dangtak cihte om nawn loin Topa Pasian aw, nangman a lamdang na thuphate Topa hong sangsak ding na hih man na tungah lungdam thu hong ko ung. Kal khat in ah Topa ni nih ka zatnate uh Topa tuni a tawpna Topa nangman hong zawhpih in. Tua sungah Topa Pasian ka theih ngei loh uh thute tampi tak kigenkhia in. Pa aw, nangman Topa Pasian hih a za lai dingte le a za khinte lungtang sungah Topa nangman a lamdang a na hong sem a Topa nangman gah in. Pa aw, nangmah i deihna bangin Topa Pasian Zogam sungah Topa daihnate hong tun nadingin hih ciang hong gualzawhpih hong tonpih Topa tungah lungdam thu ko in. Nangman Topa nong gualzawhpih lai ding mualsuang ka phuh ni dong uh Topa nangman nong kalsuanpih lai nadingin zong ka hun ka vai khempeuh nangma khut sungah Jesu min tawh apin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. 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 Amen, amen. Lungdam ei le. Topan thupha hong pia hen aw. Zogam zingpha, sunpha, nitumna lam zanpha ci ni ei. Topan thupha hong pia hen aw. Mai kal ah kimu kik ni ei.